E lamanier kouvertir la inn fer sa ki pe kre enn konpleksite. Li ti pe pey so kouvertir a 1200 roupi par arpan, ki kouver li 2 an. Alor, sa kouvertir la, li pey pou 10 arpan. Enn fwa la, bann la inn pey li pou 5 arpan. Normalman, ti bizin pey li 6000 par arpan, 1200 kouver 6000, lerla minister ti pran langazman pou pey 10 000 par arpan. Mintnan, kan pey li, pa pe pey li so totalite 10 arpan, pe pey li pou 5 arpan, lamwatie. Mintnan, aster, kan pe demande, kifer pe fer sa, li dir, be, 5 arpan ti ena legim, 5 arpan pa ti ena legim, aler ki'nn ariv belal la. La, nou dir, be, li inpe intrigan la. Alor, mo pa pe kone ki pe kouver zordi zour. Pe kouver, eski pe kouver zis sa legim ki nou'nn plante la, ouswa pe kouver krop, inklir later seki nou pe servi, ek sa bann plantasion ki nou'nn fer lor la la. Si zot pe dir zis zot kouver legim, lerla li pou demanti le sistem idroponik kot zot pe pey striktir, zot pa pe pey legim ki'nn afekte dan idroponik la, zot pe pey sa striktir ki'nn kase, laplastik ki'nn desire. Me mo krwar nou pa kapav ena de kalite politik. Sa inn dekouraz planter boukou, lafason ki pe fer krwar ena enn lefe danons ki'nn mete ki, koumadir, sanse pe donn nou 10 000 roupi par arpan. Bizin poz kestion, konbien minister inn debourse e konbien inn pey bann planter direkteman e planter legim, hein? Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.